السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله في الفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا لي ريزولطونت دون فورس و لي كومبوزونت دون فورس. بسم الله على بركة الله. أول حاجة اللي نبغيكم تردوا ليها البال هي ديروا لا ديفيرونس ما بين ان سكالير و ان فيكتور. خصكم تعرفوا بأن ان سكالير سي ان نومبر، هو واحد العدد. باغ اكزومبل اف فورس سكالير تيغال ا 50 نيوتن باغ اكزومبل، ولا اف تيغال ا 80 نيوتن، هو عدد. Tandis qu'un vecteur f, la différence c'est que quand tu as la flèche pour mentionner que c'est un vecteur, par exemple 30 i plus 40 j par exemple. هاد i و j هما دوك في هادي نسيت ما مونسيونيتهاش فواحد الغوبير اورتونورمي كاين ديما x y z وكتكون دوك لو با يونيتير اون فونكسيون. مع x كاين i ومع y كاين j ومع z كاين k. هما هادو يعني الا كنديكورتيكيو ديك لا فورس اون فونكسيون des repères, des directions de repères. كنلقاو par exemple مثلا 25 i كنفهمو بان la force c'est 25 par rapport à x plus مثلا 30 j كنقولو 30 par rapport à y plus par exemple 50 k vecteur كنقولو لا 50 par rapport à k. Voilà, هذا بالنسبة لا différence entre scalaire ou le vecteur. نجيو la résultante d'une force. La résultante d'une force نكتبو direct la formule ديالها. La résultante كنمثلوها ب R هي tout simplement la somme des forces. Par exemple عندنا بزاف تاع les forces F1 F2 plus F3 plus F4 etc. على حسب العدد ديال لي فورس اللي عندنا. هادي هي راه فورمول جينيرال وسهله. ملي كيكون باغ اكزومبل عندنا اون فورس F1 وواحد لا فورس F2، اشنا هي لا ريزولطونت؟ لا ريزولطونت كتكون هنا R ا تيل سورت كو يكونوا كيفورموليو واحد لو بوليغون. غنحاولوا كاع نانكلينيو شويه لي فورس باش تكون مفهومه. باغ اكزومبل F1 و F2 كنفورميو واحد لو بوليغون متوازي الاضلاع و الدياغونال ديالو هي لا ريزولطونت. فوالا هذا سكي كونسيرن لا ريزولطونت. دابا نجيو لا كومبوزونت دون فورس. par exemple نديرو une force comme ça، عندي واحد لا فورس وعندها واحد لونغل par exemple تاتا. كل فورس كتكون عندها لي كومبوزونت ديالها سولون لو روبير اللي عندنا. par exemple سولون x عندنا هادي fx, c'est la force par rapport à l'axe x. La même chose, la force par rapport à l'axe y. هذا بالنسبة لو d. Le 3d c'est simple كيتزاد غير l'axe ديال z. Donc كنزيدو غير fz، كيكون fz وكنزيدو la représentation ديالو. هذا ce qui concerne le composante ديال une force. Ou la composante fx est égal à f cosinus θ ou fy est égal à f sinus θ. Aussi
supposons que ما عندناش هاد l'angle alpha هاد l'angle θ ما معطيناش تصوروا ما عندناش هاد l'angle θ كنديرو θ est égal tangente moins 1 ديال fy sur fx automatiquement غنتلاقاو l'angle ديال la force ديالنا ولكن ردوا البال هذا داكشي علاش درت هنا attention c'est très important supposons que هادي واحد لا فورس عندنا f ملي كيكون عندنا l'angle formé entre l'axe des x et f عندنا l'angle من هاد الجهه entre l'axe des x و f كنحافظوا على نفس لا فورمول fx égal à f cos θ fy égal à f sin θ ولكن هنا فين كتبدل هاد لا رègle هي الا كان عندنا l'angle par exemple un angle alpha formé entre la force F et Y ماشي بحال هاد الكا X entre X et F هنا entre F et Y هنا Fx ما كتكونش كتساوي F كوسينوس ثيتا مي كتكون F سينوس الفا هنا كيتبدلو بارابور à X كتولي سينوس و بارابور à Y كتولي كوسينوس alors que هنا كانت كوسينوس بارابور à X و سينوس بارابور à Y دونك هادي ردوا ليها البال بزاف دونك هنا effectivement Fy كتساوي F كوسينوس الفا اوكي دونك هادي ردوا ليها بزاف شوفوا لونغ اللي عندكم واش il est formé entre l'axe des X و F و la force ديالكم ولا ما بين l'axe des Y و la force ديالكم دونك هنا نحاولوا نديرو دي زيكزامبل باش نفهموا اكثر ناخذوا des forces au hasard par exemple je choisis une force ici de 60 newtons qui forme واحد l'angle ديال 30 par exemple هنا X هنا Y donc même règle هنا عندنا هاد لا فورمule هادي puisque l'angle عندنا il est formé entre X et la force ديالنا donc directement Fx est égal à 60 il y a la force ديالنا il y a F 60 fois cosinus 30 qui est égal 60 cosinus 30 غادي تعطينا 51 96 donc 51 96 dire la même chose بالنسبة ل Fy est égal à 60 sinus 30 ونجيو في لا كالكوليت ديالنا بلاصة الكوس نديرو sinus est égal à 30 est égal à 30 puisque sinus 30 c'est un demi donc deuxième exemple ici on va dire à la force là on va dire par exemple on va dire 50 on a 80 donc là c'est le deuxième cas l'angle ديالنا il est formé entre l'axe des Y et la force ديالنا ok donc Fx est égal à la force il y a 80 sinus 50 اللي كيساوي 80 sinus 50 كتعطينا 61 28 نمشيو نديرو F Y est égal à 80 cos 50 qui est égal en arrière بلاصة sin نديرو cos qui a donné la même chose 51 42 voilà هنا غنجيو غنديرو exemple اخر mais supposons que la force كاينه هنا par exemple هنا une force هنا
Donc ça ne change rien, la force peut être dans أي direction. Donc حنا ديما عندنا هذا هو l'axe des Y وهذا l'axe des X. Donc par exemple ناخذ l'angle ici ناخذ مثلا 35 و la force ناخذها كتساوي 90 نيوتن. دونك هنا إنا ريغل غن ابليكي شنو ولادي. شوفوا كنقولوا ديما كنشوفوا لا فورس مع إنا اكس qui forme l'angle مع l'axe Y. Donc l'angle il est formé entre notre force ou l'axe Y. Donc في le cas, deuxième cas. Donc fx est égal à f il y a notre cas 90 sinus alpha. Donc sinus 35 et bien sûr fy ça veut 90 cosinus 35 et نديرو l'application numérique. نديرو عاوتاني un autre cas par exemple هادي une force on a angle ici, angle par exemple là نديرو 52 و la force est égale à 100. Donc نشوفو عاوتاني la force elle est formée مع une axe مع l'axe des X. Donc on est dans quel cas? On est dans ce cas, يعني f cosinus θ pour f de x ou pour f de y f sinus θ. Donc fx est égal, la force est égale à 100 fois cosinus 52 application numérique ou fy est égal à 100 fois sinus 52. Voilà. هذا ce qui concerne les composantes d'une force ou la résultante d'une force. La vidéo ديال اليوم سالات كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جايه.